สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le loꞈ la leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ choˬ pawˆ pawˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le naˍ. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ teˇ poꞈ ba ba te chehˇ-aw le, mvuhˇ yeˬ k'o maˇ laˬ mawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ bon te leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, neˇ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share le, g'a ga chehˇ piˇ a laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le le, gaˬ la peuˬ k'o, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ sheˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ le, hk'aˬ hk'e le naˍ. Aˉ meh haˉ htaˇ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ aˉ laˇ taˇ. Aˉ meh haˉ chaw awˬ ha ca nyi k'oˆ ma yaˇ suhˍ daꞈ leh, hk'e te leh awˬ ngaˇ naˍ liꞈ hpaˆ htaˇ kaꞈ k'ai a ve le, hkawꞈ naˍ liꞈ htaˇ ve aꞈ teˇ k'awꞈ ve aꞈ g'a nyi ve naˉ. Hk'e te leh hkawꞈ naˍ liꞈ nyi k'o, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ suhˍ naˍ liꞈ hpaˆ k'o peuˬ tuˬ yoˬ hehˉ dawˬ ve po htoˇ, k'awˇ naˍ liꞈ htaˇ peuˬ ve le, awˬ ha hk'e taw taw zuhˬ law le. Awˬ ha zuhˬ jaˇ ve, k'awˇ naˍ liꞈ htaˇ peuˬ laˇ ve law le. Hk'e te leh aˉ meh haˉ htaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ g'a tawˆ ve le, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ. Awˬ ha nyi kuiˬ โรงหนัง hk'aw k'awꞈ chehˇ a k'o, โทรศัพท์ k'awꞈ hpaw kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ le, aˬ miˍ ba te k'o shu diˇ la ve le. โทรศัพท์ k'awꞈ haꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ le le. โทรศัพท์ te kaꞈ maˇ hpehꞈ le, awˬ lawn k'o shu awˬ ha nyi chehˇ ve htaꞈ pa taw le nawˬ awˬ g'euˆ ba te a k'o le shu mawˬ ve naˉ. Hk'e te leh, laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve aˬ maˇ te. Yaꞈ puiˉ haˉ ca kaꞈ aˉ mawˬ hk'aˬ hk'e ve lehˬ k'oˆ leh le a loˬ na loˬ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le. Gawˬ lehˬ te leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ aˉ laˇ taˇ le, lawˬ hkawˇ laˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ aˉ meh haˉ htaˇ. Awˬ ha nyi ve chi maw maw k'ai tehꞈ maˇ shiˍ leh le, maˇ shiˍ leh le. Aˉ meh haˉ htaˇ chaw hk'e te leh awˬ mvuhˇ hpeuꞈ e ve yoˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ e ve, mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ tawˆ kaꞈ nawˬ hui zuhꞈ peuˬ hehˉ dawˇ leh le maˇ k'awꞈ tawˆ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, naˉ le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ haˆ laˬ ve mehˍ le, haˆ laˬ ve te a ve le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ leh, yaꞈ nyi awˬ kanˉ lawˬ jeˇ a ve mehˍ le. Kanˉ maˇ te shaꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ maˇ te, ngaˬ kaꞈ maˇ te le. Maˇ te leh hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o le yaꞈ nyi chaw a pa caˬ lonˉ ทุเรียน cehˬ vuiˬ ti k'oˆ laˇ leh le, ทุเรียน cehˬ vuiˬ ti hpfuhˇ piˇ laˇ leh awˬ, ทุเรียน cehˬ lonˉ teˇ cehˬ ve 2000 baꞈ ve nyiˇ cehˬ vuiˬ ti a ve k'oˆ ma yaꞈ nyi a pa caˬ lonˉ ทุเรียน te tcuh laˇ leh le, yawˇ k'oˆ leh awˬ cehˬ k'o meuˇ a maˇ g'a ca puiˉ k'oˆ laˇ leh le, teˇ cehˬ nyiˇ cehˬ te a nyi k'oˆ laˇ ve le awˬ cehˬ lonˉ ha ha g'a ca piˇ k'oˆ laˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ, yaꞈ nyi le ทุเรียน cehˬ lonˉ nyiˇ cehˬ ve ca ti ve le a loˬ, teˇ cehˬ ve 2000 baꞈ gaˬ law mehˍ le. Yawˇ k'oˆ leh, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ k'o g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve naˉ. A loˬ hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, nyi ma awˬ g'aˇ g'a ve mehˍ le. หมอนทอง le nyiˇ cehˬ yuˬ te a ve le หมอนทอง ceˇ le. ทุเรียน te keu a ve yoˬ le. Yaꞈ nyi cehˬ lonˉ te a ve yoˬ cehˬ kaꞈ mvuhˇ a mehˍ le. Chaw nyi nyi haˉ awˬ to aꞈ kehˉ mvuh ve le, awˬ cehˬ awˬ cehˬ uiˍ ve yuˬ a ve le. Teˇ cehˬ cehˬ law k'o awˬ cehˬ yehˉ, awˬ cehˬ le, maˇ uiˍ k'oˆ ma awˬ cehˬ awˬ hk'awˇ tu le. Hk'e te leh awˬ mvuh jaˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh mvuh jaˇ ve awˬ maˇ daꞈ hehˉ-oˬ. Chaw awˬ cehˬ uiˍ ve vuiˬ a k'oˆ leh le, hk'e te leh awˬ cehˬ lonˉ uiˍ ve vuiˬ a ve yoˬ le. Maˇ mvuh ve awˬ chaw aꞈ kehˉ mvuh ve yoˬ le, chaw aꞈ kehˉ mvuh ve. A lo, htu leh cehˬ lonˉ nyi cehˬ te aˉ ve le yaꞈ nyi. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh k'awꞈ g'uiˇ k'awꞈ la ve mehˍ le. Lawˬ hkawˇ la tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le, aˉ meh haˉ le. Venˇbaˆ hpehˇ la sheˍ mehˍ le laiˉ g'aˇ kaꞈ. A lo, le hpfuhˆ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le yoˬ le, hpfuhˆ maˇ mawˬ ve chi lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ yoˬ le, aˉ meh haˉ htaˇ ngaˬ maˇ g'a tawˆ la ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawˉ peuˬ lawˬ hkawˇ laˇ ve mehˍ le, lawˬ hkawˇ laˇ ve le. Yaꞈ kuiˬ g'a nyuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Biˇ lawꞈ jaˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o, venˇbaˆ hpehˇ la sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Yoˬ le, โรงหนัง hk'aw chehˇ a ve htaꞈ pa taw, ตอบ laˇ maˇ hpehꞈ, โทรศัพท์ aˬ miˍ hpaw maˇ hpehꞈ ve le. Aˬ miˍ bai te k'o shu diˇ la ve le โรงหนัง hk'aw. Aˬ ma ca nyi ve le k'oˆ k'o le, oˇ ve บุพเพสันนิวาส ceˇ le a lo, yaˇ nyi gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ leh ca nyi ve le. Hk'e te leh a, โรงหนัง hk'aw chaw le awˬ ha ca nyi k'o, suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ chaw awˬ hpfuhˇ teˇ kuiˬ yawˇ laˇ ve k'oˆ ma le. โรงหนัง hk'aw awˬ ha ca nyi gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ hk'e htaˇ e ca nyi le, awˬ hpfuhˇ teˇ hkuˇ yawˇ ve mehˍ le. 180 ve le, 180 ve nyiˇ ha hpaˆ ve kaꞈ le, teˇ hkuˇ yawˇ laˇ ve le. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o, awˬ e awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ ceh nyi aˉ ve le. Awˬ yaˇ paˍ leh awˬ saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon k'o, maˇ nyi gaˇ k'oˆ laˇ leh le, yawˇ ma awˬ maˇ k'ai a ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e awˬ yaˇ yaˇ miˇ ma shehˆ g'aˇ chaw k'ai a ve naˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ suh awˬ suhˉ ve hku hk'aw chehˇ a ve yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ, teˇ g'aˇ te laiˉ teˇ g'aˇ te chehˇ le. Aˉ meh haˉ hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o, aˉ meh haˉ awˬ ha ca nyi leh le โรงหนัง hk'aw, a lo hk'e maw maw tehꞈ maˇ dawˇ leh le, chi maw maw maˇ g'a nyi heˉ dawˇ leh po htoˇ zuhˬ jaˇ law shehˆ ชั่วโมง gaˬ ve law mehˍ le. Hk'e 6 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ, 6 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ taˍ nyi a ve po htoˇ 9 naˍ riˍ htaˇ g'a tawˆ la ve le, peu eˬ ve le 9 naˍ riˍ htaˇ leh, a lo nyi tehˬ nyi na yoˬ mehˍ le awˬ ha kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ heˍ le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ sheˍ mehˍ. Taˇ beuꞈ laˇ le, taˇ beuꞈ laˇ, taˇ nyi bawˬ laˇ, ha k'aˉ laˇ le. Ha k'aˉ laˇ mehˍ le, ha k'aˉ laˇ. Taˇ kaꞈ taˇ beuꞈ laˇ le. Nawˬ hui beuꞈ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ i a mehˍ le, taˇ beuꞈ laˇ. Taˇ diˇ laˇ le. Aˉ meh aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Chehˇ chehˇ leh gawˬ e te aˉ laˇ ve ceˇ le. Yoˬ le k'oˆ laˇ gaˇ kaꞈ โทรศัพท์ hpaw maˇ hpehꞈ leh le shu k'oˆ la ve le. Htaiˇ hkawˇ la k'o maˇ la yaˇ maˇ cawˬ k'oˆ deˇ la ve le shu le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ shaˍ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o le maˇ daꞈ ve ตัวอย่าง yaˇ maˇ te maˍ piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ haꞈ laˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. Le teˇ g'aˇ te loꞈ la ve ngaˬ nyiˇ baˬ peuˬ ve le awˬ lawn k'o haꞈ maˇ hpehꞈ leh tawˇ yaw maˇ hpehꞈ le awˬ ha nyi chehˇ ve htaꞈ pa taw. Awˬ hk'e le le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le a. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi lehˬ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve, teˇ hpawˇ lehˬ le, teˇ hpawˇ lehˬ Facebook ไลฟ์สด hpawˇ เพจ Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le เพจ ceˇ le YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ geh hpawnˬ na k'ai hpehꞈ aw le g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ law k'o le, muiˬ kuiˬ suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Muiˬ kuiˬ suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve lehˬ, internet hpfuhˇ g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le haꞈ pehnˇ ve nyi ma k'ai jaˇ mehˍ le, haꞈ pehnˇ ve nyi ma uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le hk'e k'o piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ bon te leh le เพจ hpawˇ muiˬ kuiˬ suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ hpu taˇ a laˇ hpehꞈ aw. Le hk'e te leh awˬ maˇ pui laˇ g'a ve law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Lawˬ hkawˇ la tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ aˉ meh haˉ law na ve ceˇ le, g'aꞈ ca kaꞈ ca maˇ mawˬ k'oˆ leh hpfuhˆ tehꞈ yoˬ k'oˆ laˇ ve, lawˬ hkawˇ la tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Lawˬ hkawˇ la tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o ขอโทษ k'oˆ ve le. Kaˇlaˇ hkawˇ law k'o so sorry le, so sorry le. Le lawˬ hkawˇ la tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Aˉ meh aˉ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ a ve awˬ teˇ hkui peuˬ aˉ, awˬ ha nyi peuˬ aˉ k'o tawˆ e tuˬ yoˬ dawˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ โรงหนัง awˬ hk'aw loꞈ e ve chaw a loˬ le. A cehˇ maˇ heˆ law le, jaˇ law mehˍ le. Awˬ yanˇ shehˆ ชั่วโมง hk'e g'a nyi ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le, chi teˇ suhˉ suhˉ nyi k'o yuˬ tawˆ e ve ceˇ le โรงหนัง hk'aw le. Hk'e k'o ngaˬ yaˇ kaꞈ nyi gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ leh le ca suhˍ nyi piˇ ve le. Ngaˬ toˇ hk'e taw maˇ heˆ le, yaˇ nyi gaˇ jaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw yaˇ ca suhˍ nyi piˇ ve le. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ laˇ ve naˉ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ hk'e chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ te yoˬ le. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ suhˉ peuˬ teˇ suhˉ le nyi nyi sheˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ suhˉ peuˬ awˬ nyi k'awꞈ gaˬ awˬ lawn shawˉ pawˍ law k'o suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ha pa suhˉ kaꞈ awˬ nyi le, hiˉ ha pa awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˬ nyi yoˬ. Leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo chehˇ taˍ leh choˬ paˇ uˉ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hpaˇ lo hpaw ve awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ law le teˇ peuˬ ehˉ hu a ha. Suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh le choˬ paˇ uˉ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh na k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha pa suhˉ awˬ nyi ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve lehˬ le, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ leh awˬ laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn, hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ le nuˇ awˬ maˇ mvuhˇmiˬ teˇ hk'aˇ hpawˇ ha pa suhˉ awˬ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo meuˇ loꞈ la ve chi kaꞈ le awˬ g'aˇ yawˇ k'ai ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai ve yoˬ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ hk'a gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh 10 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, naˉ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ Vietnam mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ te veu laˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ haw kaꞈ k'awꞈ loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ nyi shaˍ le. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve law le. Aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ e ve law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Andaman hpawˇ leh Awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ ha ve 40% ceh tiˉ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ kaꞈ teˇ ha ve 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo, Kuˇ hteꞈ hpawˇ kaꞈ 40%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw kaꞈ 60% leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ lehˬ a ciˉ yawˇ k'ai ve law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o le mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh nawˬ hui geh awˬ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ le tsuhˆ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'a dehꞈ yoˬ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ, sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feu taˇ laˆ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve piˇ taˇ laˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'e k'o, 60% ve chi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร leh เพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ 60% ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ maˇ geh taˍ ve chaw ciˇ haiˇ law mehˍ le. La paˇ kaꞈ maˇ geh a law le. Hk'e k'o เชียงใหม่ le แม่ฮ่องสอน geh a law le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ teˇ taw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ k'oˆ ma le mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ. A lo, cawˬ hk'awꞈ meh mvuhˇ cha g'a tsuhˆ k'o tsuhˆ jaˇ le hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ kuiˬ lawˬ lawˬ k'ehˆ mehˍ le. Mvuhˇ cha g'a tsuhˆ k'o tsuhˆ jaˇ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mvuhˇ cha k'awꞈ leh kanˉ te caˇ ve teˇ hpaˍ law k'o le mvuhˇ cha tsuhˆ k'awꞈ kanˉ g'a te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawꞈ le mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve chi kaꞈ, neˉ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo kuiˬ teˇ hpaˍ le tawˆ e maˇ ve mehˍ le k'o iˉ kaˆ loˍ ve le neˉ hui awˬ to iˉ kaˆ loˍ ve mehˍ. Awˬ viˉ ma na ri k'oˆ leh yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ nyi. Ceˇ haiˇ awˬ 60% maˇ geh kaꞈ ceˇ haiˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh maˇ laˬ mehˍ le. Awˬ viˉ paˍ caˍ leh k'oˆ leh le meh naˬ hkuˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ceˇ. Meh puˇ lonˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ceˇ nyi le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ law le. Ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ mehˍ ceˇ le. Teˇ g'aˇ k'o laˬ k'oˆ mawˬ, teˇ g'aˇ k'o maˇ laˬ le. Teˇ taw laˬ teˇ taw maˇ laˬ ve le mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ kaˬ le le hk'a shuˍ eˬ maˇ heˆ le. ปราณบุรี hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ ceˇ le. ท่าแซะ k'oˆ leh le laˬ hku awˬ k'ai a ve mvuhˇ cha tsuhˆ ve suh la yoˬ ceˇ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi heh hk'aw k'ai a ve mvuhˇ cha tsuhˆ ve suh la yoˬ le ทุเรียน cehˬ lonˉ nyi cehˬ ca te ve le. Aˉ nyi yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ma, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ มาเลเซีย hk'e k'oˆ leh teˇ hkui sheˍ mehˍ leh, aˉ nyi yaꞈ nyi a loˬ comment chi kaꞈ hpaw taˆ e k'oˆ le, aˉ nyi yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. มาเล le, มาเลเซีย awˬ kaꞈ, มาเลเซีย awˬ kaꞈ ceˇ le, มาเลเซีย hpawˇ k'oˆ ve law le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le aˉ nyi yaꞈ nyi le. จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Laˇ hpuˇ awˬ k'o yaꞈ sheh htaˇ awˇ naˍ riˍ htaˇ laˬ ve ceˇ, oˇ Laˇ hpuˇ awˬ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Meuˇ naˍ awˬ kaꞈ yaꞈ nyi laˬ jaˇ mehˍ ceˇ, oˇ le เทิดไทย hpawˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ceˇ. A lo yaꞈ nyi ceˇ mehˍ awˬ kaꞈ haw jaˇ mehˍ le. Le sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Wish you awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˍ aiˉ mui faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ aw ceˇ mehˍ le, oˇ daꞈ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ viˉ ma iˉ suhˍ taˆ k'oˆ leh le. Le แนนธิดา kaꞈ mehˍ aiˉ mui faˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. เชียงราย แม่สาย kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ ceˇ. Le aˉ poꞈ nyiˉ ve deh a ve daꞈ jaˇ ceˇ. Yaˇ ehˉ hk'e yoˬ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, saˍ awˬ viˉ ma na suhˉ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ da wan k'oˆ leh mui faˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, oˇ le nawˬ hui geh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law le, ngaˬ geh maˇ laˬ. Yaꞈ nyi meh caˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˇ le laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law le, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ k'ai law mehˍ le, teˇ kaˬ le le maˇ heˆ law. Maˇ mvuhˇ miˬ, meuˇ ciˇ tuˬ, meuˇ ciˇ tuˬ viˉ paˍ, hk'aˬ k'oˆ leh, maˇ mvuhˇ miˬ meuˇ ciˇ tuˬ viˉ hk'aw miˉ hpaw taˆ e laˇ ve k'oˆ ma le. G'a te kaꞈ nuˇ na hpaw taˆ e laˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ law ceˇ le, yaꞈ nyi le maˇ mvuhˇ miˬ meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ kaꞈ le. Chi beuꞈ saˍ laꞈ ma oˬ, a hpeuˇ meh tehˉ awˬ kaꞈ, paˍ saˆ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ, chi teˇ hkui laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ a loˬ. Na leh teˇ taw maˇ laˬ ceˇ le, na leh teˇ taw le. Yaꞈ nyi sa g'uˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ sehˉ awˬ le, oˇ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ g'a kaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ceˇ daˇ awˬ kaꞈ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ, oˇ le chaw pawˆ kaꞈ maˍ peuˬ ngaˬ geh awˬ haw jaˇ mehˍ le. Ngaˬ geh awˬ haw jaˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Le, deuꞈ hk'e k'oˆ le na, chi teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaˇ laˇ liꞈ teˇ bvuhꞈ laˇ k'oˆ ma. Oˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ma k'oˆ laˇ ve awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, suhˉ ve kaꞈ daꞈ jaˇ neˬ ceˇ saˍ laꞈ ma oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. le awˬ maˍ caˇ chehˇ ve ceˇ le. Awˬ hkeh le awˬ bon uiˍ jaˇ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la oˬ ve kaꞈ nyi nyi shaˍ le la oˬ mehˍ ceˇ le. Hkiˆ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A mehˉ htaˇ yawˇ a maˇ tawˍ laˇ ceˇ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpawˇ do k'oˆ leh le. G'a ga chehˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hui taˍ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. A hui hk'e le maˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve sa taˇ feu laˇ ve le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laˬ jaˇ k'ai tuˬ ve chaw le suhˍ nyi taˍ leh 10 nyi ve awˬ yanˇ 60% taˍ leh 80% ceˇ mehˍ le. Suhˉ nyi te leh le oˇ paˇ awˬ hk'e htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law mehˍ le. Suhˉ awˬ suhˉ nyi te aˉ leh le suhˉ peuˬ teˇ nyi nyi shehˆ nyi hk'a gaˬ naˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ shawˉ pawˍ ha pa suhˉ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi chaw mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ e ve ceˇ 30% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˍ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le a naˍ Covid hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ kanˉ teˇ hpaˍ คณะกรรมการ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ taˍ leh hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ a naˍ Covid k'awꞈ pehˉ daꞈ ve chaw teˇ nyi ve a laˬ hk'e 20,000 g'a hpaˆ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ, suhˍ ha pa leh awˬ hiˉ ha pa loꞈ la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve a le, a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve 20,000 g'a hpaˆ hk'e cawˬ ve ceˇ. Teˇ nyi pun teˇ nyi caˇ laˇ maˇ hto laˇ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ pehˉ daꞈ ve chaw teˇ nyi ve a laˬ hk'e 20,000 hpaˆ hk'e cawˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ, a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai ve leh le a naˍ Covid pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, kuˇ htiˇ awˬ hk'aw lo yoˬ ceˇ le. Maˇ awˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ le shu aꞈ kehˉ maˇ ve ceˇ กลุ่ม 608 k'oˆ ve naˉ le chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ leh a naˍ hiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le, chi teˇ nyiˇ ha pa ve htaꞈ shawˍ tehˆ a laˇ k'o kaꞈ le awˬ laˬ g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai taˍ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve chaw maˇ naˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, maˇ naˍ jaˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ chi vaˇ si juˆ ve kaꞈ le teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ taˆ laˇ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le a naˍ Covid hpehꞈ leh awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw loꞈ e leh shaˉ g'awˬ tuˬ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ yehˇ leh le shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve 476 g'aˇ cawˬ ve ceˇ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw loꞈ e ve le 905 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh chaw suh ve awˬ 30 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw Covid awˬ pfuhˇ ma loꞈ e leh suh ve lehˬ maˇ awˬ ve chaw mawˇ le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ. Maˇ jaˇ ve kaꞈ kuˇ hteˆ hpawˇ ceˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a zuhꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ le 17% hk'e ceˇ mehˍ le kuˇ hteˆ hpawˇ maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ a naˍ Covid hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ zuhꞈ leh g'a haꞈ shaˉ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, zuhꞈ kuiˬ haꞈ shaˉ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh heh taˍ peuˬ ve yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ hpaw ve naˉ le mvuhˇmiˬ hpaw ve htaꞈ pa taw chaw tawˇ tawˆ loꞈ loꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ laˬ g'aˇ hk'e gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le chaw tawˇ tawˆ loꞈ loꞈ te leh ca guiˇ la ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh guiˇ la maˇ jaˇ ve lehˬ le, Malaysia mvuhˇmiˬ ceˇ le, India mvuhˇmiˬ, Singapore le, สหราชอาณาจักร le hk'e te leh Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ nyi ve a laˬ hk'e 30,000 g'aˇ hk'e loꞈ la leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ awˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ awˬ ve chi teˇ hkui a naˍ Covid pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ le yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ ve awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le teˇ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw pehˉ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e pehˉ g'a veu laˇ ve maˇ shiˍ ve kaꞈ maˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve 14% cawˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu laˬ taˍ ve naˉ 70% ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, a naˍ hk'aˬ hk'e laˬ ve naˍ kaꞈ maˇ shuˍ shehˍ te leh hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ Covid chi kaꞈ le sa taˇ maˇ paˉ oˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi ve a 20,000 g'aˇ hpaˆ hk'e le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve le chaw kaꞈ suhˍ chehˇ ve mehˍ le maˇ suh ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ cawˇ ve awˬ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ le, a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o maˇ naˬ jaˇ, teˇ hpaˍ k'o naˬ jaˇ ve le, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ law mehˍ le. Naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ law k'o teꞈ chiˉ maˇ k'ai ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o hpehꞈ ve ceˇ le. Naˬ ve ceˇ, Covid haꞈ shaˉ leh na-oˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ hpehꞈ tawˆ la ve laiˉ ceuˬ k'awꞈ cawˬ heꞈ ve law k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ dawˇ maˇ ve a naˬ kaꞈ hpehꞈ ve law ceˇ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. G'a naˬ-oˬ ve law k'o g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Nyi ma g'a taˍ g'a ve yoˬ. Maˇ naˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, hk'aˬ hk'e te leh maˇ g'a pehˉ tuˬ caˇ leh kaꞈ le hk'a dehꞈ k'awꞈ faˍ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ cehˇ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ k'oˆ ve le, a naˬ Covid htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ awˬ hteuˍ ceˇ mehˍ le. A naˬ Covid htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ awˬ hteuˍ ceˇ online hpawˇ hawˇ ve htaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hteuˍ ceˇ mehˍ le. Kawˆ tuˬ cawˬ ceˇ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e k'o, maˇ awˬ ve lehˬ India mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve law ceˇ. Yaꞈ nyi yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a hkawnˍ maˇ g'a g'a te leh hawˇ ve naˉ awˬ hteuˍ k'oˆ ve naˉ le. A hkawnˍ maˇ g'a ve naˆ tsuhˇ Covid htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ naˉ, 10 laˬ le, 10 laˬ suhˍ hk'e yuˬ, hpfuhˇ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ. Yaꞈ nyi 10 laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, a naˬ Covid htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ le nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ vuiˬ dawˬ k'oˆ ve chi awˬ chi aꞈ laˬ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve ceˇ. Awˬ hteuˍ awˬ pawˆ cawˇ e k'o le, naˬ ve Covid ceh maˇ naˬ jaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ k'awꞈ dawˬ e k'o le teˇ yaꞈ k'awꞈ te naˬ k'ai la ve htaꞈ hkiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui India mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la ve law ceˇ le. Hk'aw yuˬ loꞈ la ve naˉ awˬ hteuˍ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Online hpawˇ hawˇ chehˇ ve htaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o yuˬ g'a ve laiˉ ceuˬ ceˇ mehˍ le. Molnupiravir ceˇ le. Hk'e k'o laiˉ ceuˬ law mehˍ le. Favipiravir ceˇ le. Laiˉ ceuˬ yuˬ g'a ve law, awˬ hpfuhˇ htaꞈ shawˍ ve law k'o a laˬ hk'e 10 laˬ hpfuhˇ hk'e yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o le yuˬ loꞈ la leh hawˇ ve awˬ shehˍ ma htaꞈ kaꞈ yuˬ g'a law le. Hk'e k'o a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yuˬ loꞈ la leh hawˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ taˍ ve พรบ naˆ tsuhˇ hpawˇ ve naˉ 2510 hk'awꞈ htaˇ taˍ teh taˍ ve มาตรา 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ hawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ loꞈ la ve a hkawnˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a lawˬ sheˍ ve yoˬ. A hkawnˍ maˇ lawˬ lawˬ e te leh hk'aw yuˬ loꞈ la leh hawˇ ve chi lehˬ awˬ hteuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teh taˍ ve hkawˇ hpiˆ lehˬ htawnˍ hk'aw lo ngaˇ hk'awꞈ haw leh muiˉ ve hpfuhˇ kaꞈ 10000 baꞈ muiˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la leh awˬ yaw hpawˇ maˇ g'a ขึ้นทะเบียน taˍ ve chi lehˬ le hkawˇ hpiˆ htawnˍ hk'aw kaꞈ shehˆ hk'awꞈ ceˇ mehˍ le. Muiˉ ve kaꞈ 5000 baꞈ ceˇ le. Hk'e k'o te tehˉ nyi tehˉ k'ai tuˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ chaw yuˬ loꞈ la leh le neˇ hui hk'a neˇ hui hawˇ gaˇ ve hk'e le hawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ chaw chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw a shu hawˇ gaˇ kaꞈ hawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Naˆ tsuhˇ hawˇ gaˇ ve law k'o naˆ tsuhˇ saiˍ hpawˇ gaˇ ve kaꞈ le, a hkawnˍ liꞈ maꞈ hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve mehˍ le. Hpe saꞈ hpawˇ hiˆ awˬ a ve mawˇ hk'e ve maˇ heˆ k'o le hpaw maˇ hpehꞈ le. Naˆ tsuhˇ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ, ร้านขายยา kaꞈ le clinic teˇ hpaˍ kaꞈ le a hkawnˍ hk'a dehꞈ g'a lawˬ ve le. A hkawnˍ lawˬ leh liꞈ maꞈ g'a htaˇ leh hpaw hpehꞈ ve. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le yuˬ leh hawˇ ve chi kaꞈ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hawˇ gaˇ ve hk'e le hawˇ maˇ hpehꞈ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o le, naˆ tsuhˇ chaw chaw yaˇ ve a shaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ taˍ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui India hpawˇ hk'aw yuˬ loꞈ la leh le online hpawˇ hawˇ daꞈ k'ai chehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Covid hpehꞈ ve law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ nyi leh dawˬ cawˇ ve law k'o le naˆ tsuhˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ naˬ jaˇ leh maˇ g'a dawˬ cawˇ, maˇ g'a naˆ tsuhˇ maˇ g'a ve law k'o maˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a dawˬ cawˇ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve hpehꞈ ve chi kaꞈ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ ceˇ mvuhˇ awˬ จังหวัดภูเก็ต hpawˇ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw yoˬ le. Ca guiˇ la taˍ ve chaw yaˇ nehˬ kaꞈ, Yawˬranˍma mvuhˇmiˬ chaw law le yaˇ nehˬ a shaꞈ 25 hk'awꞈ ceh tiˉ le. Nyi a nyi ve chaw awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve chaw le. Nawˬ shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ htaˇ kaꞈ hpehꞈ laˇ ve law ceˇ, neˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ veu laˇ ve maˇ heˆ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ g'aˇ mawˬ ve naˉ le, โรคฝีดาษลิง k'oˆ ve a naˍ hpehꞈ ve le, shehˆ g'aˇ mawˬ peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le hk'e taw taw kawˆ tuˬ tuˉ k'oˆ maˇ cawˬ law le, maˇ naˬ jaˇ law maˇ awˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ pehˉ daꞈ ve hpawˇ kaꞈ le, a naˍ โควิด hk'e le hk'e taw taw maˇ pehˉ vaiˇ law mehˍ le. โรคฝีดาษลิง chi le hk'aˬ hk'e te faˍ g'a ve le k'o, laꞈ sheh tsuhˆ ceˇ, เว้นระยะห่าง ceˇ le, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ miˇ ma geh awˬ mehˆ k'o taˇ zuhꞈ ceˇ le, shu geh awˬ le maˇ shiˍ daꞈ ve chaw geh naꞈ mvuhˇ naꞈ taw e taˇ zuhꞈ k'oˆ ve naˉ, luˉ k'u laˬ hkehˇ teˇ hpaˍ shu geh teˇ geh taˇ pawˇ yehˇ ceˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ meh a ve caˆ ceˇ le, naˬ ve law k'o mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh awˬ k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi ceˇ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ haˆ tehˆ mawˬ ve law k'o, haˆ haꞈ shaˉ ve law k'o, na e tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ ve le. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ca vaꞈ Phuket hpawˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw pfuhˇ luꞈ la taˍ ve law mehˍ le, เยอรมัน mvuhˇmiˬ chaw ceˇ le, ca vaꞈ Phuket hpawˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ ve yoˬ le. 18 nyi htaˇ, suhˍ ha pa htaˇ luꞈ la ve ceˇ le, นักท่องเที่ยว hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto tzuhˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve htaꞈ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ teˇ geh na k'ai sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ci miˉ htiˆ, le ci miˉ htiˆ teˇ yinˇ hawˇ le le kaꞈ le awˬ hpfuhˇ lawˬ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Ci miˉ htiˆ te tawˆ la kuiˬ บริษัท lonˉ naˉ, le teˇ htiˆ ve hiˉ baꞈ hawˇ tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o te tawˆ la kuiˬ awˬ puiˇ le maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ mehꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve naˉ, ci miˉ htiˆ te tawˆ la kuiˬ awˬ ti บริษัท lonˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ le taˆ tuˬ maˇ taˆ tuˬ ve chi yawˇ hui kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ maˇ g'a naˬ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o, hiˉ baꞈ le teˇ htiˆ ve hiˉ baꞈ peuˬ laˇ htaˇ neˇ hui vuiˬ caˇ jaw chehˇ ve hkawꞈ baꞈ ve chaw hiˉ baꞈ hawˇ a k'oˆ ve ceˇ le, nyiˇ baꞈ taˆ ve naˉ, ci miˉ htiˆ naˉ le. G'a taˆ tuˬ naˍ maˇ g'a taˆ tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ leh yaꞈ shiˍ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ teˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le laˇ yaˇ suhˍ guˇ ehˍ te, guˇ ehˍ te leh อบแห้ง tuˬ ve naˉ te sehˉ tanˍ te tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˇ ha kaꞈ hpaw leh haꞈ vuiˬ tuˬ yoˬ ceˇ. A 15 baꞈ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. A 5 baꞈ, B 2 baꞈ, C 1 baꞈ ceˇ le. Laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ naˉ chi hk'e te piˇ tuˬ k'oˆ a ve law le. Chi teˇ hkui กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ naˉ le nyiˇ hpu งบประมาณ 200 laˬ baꞈ le งบประมาณ yuˬ tawˆ leh, laˇ yaˇ miˬ te chehˇ ve laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a ga vuiˬ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ suhˍ lonˉ uiˍ ve law k'o 1 kiˇ lo ve 15 baꞈ naˉ A le. Yaꞈ hk'aˇ A ceh law k'o 5 baꞈ ceh law mehˍ le chi kaꞈ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ laˇ yaˇ suhˍ meh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, le laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le dawˇ haꞈ ve yoˬ le dawˇ haꞈ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, poˬ iˉ hpu maˇ k'oˆ le g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve mehˍ le. Shu a laˇ yaˇ suhˍ ca shaˉ la tcuh ve chaw awˬ cehˬ taˆ k'o, teˇ nyi ve 500 maˇ heˆ kaꞈ shu maˇ taˆ laˇ ceˇ k'oˆ ma shaˉ ve law k'o 300 le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ chi maˇ heˆ g'a k'o hawˇ kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ ceh kaꞈ maˇ lawꞈ ve awˬ puiˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le mehˍ peuˬ la yoˬ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui กระทรวงพาณิชย์ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh laˇ yaˇ miˬ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ laˇ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh, chi teˇ hkui law k'o laˇ yaˇ suhˍ hpaw vuiˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yaw. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, a loˬ hehˆ paˍ chaw ceuˬ chi awˬ cheuˬ jaˇ k'oˆ ma le, cheuˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hehˆ paˍ chaw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve te g'a-oˬ ceˇ mehˍ, ทุเรียน te g'a-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ a loˬ, a ciˉ lehˬ nyi ma suhˍ viˆ ehˍ k'ai ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ทุเรียน suhˍ te g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ทุเรียน suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ chehˇ ve chi teˇ yanˇ lehˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hawˇ keu chehˇ ve le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi ทุเรียน vuiˬ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui caˇ ve mehˍ jaˇ k'oˆ ve le, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ทุเรียน kaꞈ te g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Le hk'e k'o, 10 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, g'a shaˉ hawˇ tuˬ awˬ hk'aˇ moˍ k'oˆ ve naˉ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, ทุเรียน chi kaꞈ hk'aiˍ k'ai tuˬ naˍ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te g'a leh, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ g'a laˇ k'o, neˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ a laˇ k'o, ทุเรียน kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ e naˍ hk'aiˍ naˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, hpehꞈ k'ai puiˉ ve mehˍ le. Daꞈ ve hpawˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ, maˇ daꞈ ve hpawˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ teˇ yaꞈ tiˉ taˇ te le. Iˉ shiˍ miˬ te kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ juˇ juˇ te le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ le, teˇ yaꞈ tiˉ taˇ te k'oˆ ve le, laiˉ ceuˬ te ce le. Teˇ yaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ kaꞈ teˇ yaꞈ daꞈ laˇ k'o le, ngaˬ hui yehˬ k'a hu g'a ve naˉ le. Maˇ heˆ law k'o, hk'aˬ ve kaꞈ maˇ daꞈ, hk'aˬ ve kaꞈ maˇ daꞈ le. Teˇ te laˇ k'o, oˇ teˇ hk'awꞈ neˇ hui shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la ve yoˬ le. Shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, a lo, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, a lo, chi ve awˬ lawn kaꞈ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ online hpawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na le. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui เกาหลี le, เกาหลีใต้ hpawˇ kanˉ ga caˇ chehˇ ve ผีน้อย te k'ai ve teˇ moˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ chaw เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve haˍ la oˬ ceˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ chi เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ k'ai gaˬ ve k'oˆ leh le, a lo shu aꞈ te maˍ ve ceˇ k'oˆ ma le, online hpawˇ Facebook hpawˇ hpawnˬ leh naˉ shu aꞈ g'aˇ hteꞈ te maˍ ve awˬ ha htawnˍ maˍ ve le. Social media online chaw vaiˇ jaˇ mehˍ le, k'ai zehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve hteˇ ve cawˇ ve, kanˉ ga caˇ ve hk'a suhˍ กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ te leh hpanˍ leh k'ai a ve maˇ heˆ le. Hk'awˇ k'ai a ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'awˇ k'ai a ve teˇ moˍ chi teˇ pawˆ Facebook hk'aw k'awꞈ ไลฟ์สด leh awˬ ha htawnˍ leh le, เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ ผีน้อย te laˬ ve ผีน้อย teˇ moˍ hpawˇ toˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ k'oˆ leh te keu ve naˉ teˇ hpaˍ law k'o, เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te gaˇ k'o, บริษัท chi ve ตัวแทน chi ve geh awˬ caˉ daꞈ leh laꞈ suhˍ laꞈ laˇ g'a ve k'oˆ leh le, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ caw keu leh le shu mvuhˇmiˬ kaꞈ mawˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ chaw เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve aꞈ, a ciˉ haˍ ve ceˇ mehˍ le hk'a dehꞈ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kuˬ ma hk'aˇ suh te k'ai a ve kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve สายการบิน caꞈ poˬ yaꞈ la ve law k'o le, เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ ve taˍ nyuꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi ve ceˇ mehˍ le, hk'a dehꞈ chaꞈ nyi ve ceˇ le. Htaiˇ chaw hpehꞈ ve law k'o le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw chi เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca ga caˇ ve maˇ jaˇ, g'aˇ hpfuhˇ daꞈ a mehˍ le เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o guiˇ pawehˇ te leh nuˇ hk'awˇ chehˇ leh kanˉ te ve le, oˇ teˇ moˍ htaꞈ shu ผีน้อย k'oˆ ve le, g'a hpaw toˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ gaˬ oˬ kaꞈ le teˇ hpaˍ law k'o, le hk'a dehꞈ hteˇ te k'ai a ve maˇ heˆ kaꞈ le, awˬ ha caw htawꞈ keu leh เกาหลี kanˉ te caˇ chehˇ ve ผีน้อย te a ve kaꞈ, chaw gaˬ la k'o kanˉ cawˬ ve law mehˍ. Laˬ gaˇ ve chaw caˉ daꞈ laꞈ g'aˇ hpfuhˇ chi hk'e ma g'a ve chi teˇ moˍ aꞈ caˉ daꞈ suhˍ laˬ laˇ g'a ve le, pa haˉ maˇ cawˬ k'oˆ leh le, ตัวแทน na e naˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ te leh เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ suhˍ loꞈ la leh kanˉ k'awꞈ te ve teˇ hpaˍ le, chi hk'e ve Facebook hk'aw kaꞈ le keu maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, เกาหลี mvuhˇmiˬ kaꞈ chi teˇ hkui g'aꞈ chaˍ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caꞈ poˬ naˉ Htaiˇ miˬguiˬ hpawˇ ponˬ laˬ ve Htaiˇ chaw passport teˇ hpaˍ nyi k'o le, hk'a dehꞈ yawˇ hui cehꞈ na tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, hk'a cawˇ e haꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ awˬ kaꞈ เกาหลี chaw le mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e tcuh ve teˇ pawˆ teˇ caꞈ poˬ k'awꞈ tawˍ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awꞈ la tcuh ve ceˇ le. A loˬ le, te te k'o te luˬ sheˍ oˬ le, a ma kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te k'ai ve law k'o, gawˬ lehˬ k'ai g'a chehˇ ve yoˬ le. Le awˬ hkawˇ bvuhˬ ve Facebook online hpawˇ hk'e te keu ve chaw, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ shu mawˬ peu eˬ ve k'oˆ ma le, shu mawˬ peu eˬ ve, mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui kanˉ te caˇ ve k'ai k'ai laˬ laˬ ve haˍ ve le, chehˇ puiˉ ve law k'o, gawˬ ehˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ chehˇ puiˉ ve law k'o, aˬ mvuhˇ teˇ hkui shu k'awꞈ g'aꞈ yuˬ veu laˇ k'o lehˬ le, hk'a cawˇ e hpehꞈ haˍ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw เกาหลี awˬ le กรมแรงงาน hpawˇ hk'a dehꞈ te k'ai ve kaꞈ nuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ hpanˍ leh, teˇ pawˆ teˇ caꞈ poˬ g'a k'awꞈ tcuhˉ k'awꞈ la kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le nyi sheˍ le, teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw le ngaˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ teˇ hkeh kuiˇ a laˇ k'o hk'a peu eˬ nyuˬ e k'oˆ ve chaw le awˬ tehˬ awˬ na yoˬ naˉ le. Le ngaˇ kuiˇ a ve pfuhˇ k'oˍ hk'aw teˇ hkeh kuiˇ a laˇ k'o, le ngaˇ hk'a peu eˬ kaꞈ awˬ piꞈ nyuˬ ve k'oˆ ve le chi hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e te k'ai a k'oˆ htawˇ kaꞈ le, gawˬ lehˬ gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ le, maˇ chehˇ puiˉ ve law k'o, teˇ hpaˍ law k'o, shu aꞈ uaꞈ gaˇ ve naˉ, te maˍ gaˇ ve cawˬ nyi ma cawˬ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve k'ai a ve teˇ moˍ toˉ k'o hk'e taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh k'ai a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ hk'awˇ k'ai a ve teˇ moˍ le, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, k'ai k'ai la la ve le, haˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ maˇ la law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, ha lo chaw hiˍ caˇ hiˍ leh ve awˬ moˍ kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Mvuhˬ ti ve k'oˆ leh le, a lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, mvuhˬ ti ve mvuhˬ chi awˬ yawˇ piˇ laˇ ve chi hk'e ma g'a vuiˬ ve, ti g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'e ma awˬ hpfuhˇ haꞈ vuiˬ ve k'oˆ leh le, hiˍ caˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ, chi teˇ hkui hiˉ g'a yuˬ g'a oˬ ceˇ mehˍ le. Hiˉ g'a yuˬ g'a ve ceˇ le, maˍ iˉ caꞈ tawˆ ve naˉ le, yawˇ hui shu a le, mvuhˬ le, cawˬ k'oˆ leh le, awˬ yawˇ piˇ laˇ g'a ve ti ve awˬ hpfuhˇ chi hk'e ma g'a ve, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ma g'a ลงทุน ve k'oˆ leh le, online hpawˇ te ve law ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh hpu g'awˆ ve naˉ le, hk'e te leh awˬ leh meuˇ law k'o maˇ heˆ heˆ ve le, shu hpu hiˍ yuˬ k'ai ve chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ mvuhˬ ti ve k'oˆ leh le, a lo teˇ tcuhˉ teˇ yaꞈ tawˆ la mawˬ, teˇ hkui k'o poiˉ ceˇ, teˇ hkui k'o mvuhˬ ceˇ le. A lo te te k'o 1200 laˬ baꞈ hpfuhˇ hk'e, ธนาคาร awˬ hk'aw lo บริษัท chi teˇ hpaˍ le, yawˇ hui mvuhˬ ti ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e ma awˬ puiˉ g'a ลงทุน ve k'oˆ leh le, chi hk'e te leh te laˬ ve law ceˇ le, online hpawˇ caˉ leh hiˍ ve naˉ le, po htoˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ heˆ heˆ ve law ceˇ le, heˍ taˍ-oˬ k'oˆ ve ceˇ le, le บริษัท heˍ taˍ-oˬ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ taˍ nyuꞈ cyber kaꞈ cheuˬ jaˇ le, chi teˇ hkui le online hpawˇ hiˍ caˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ le, le. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ hk'awˇ tawˆ e law ceˇ mehˍ le, te hpiˉ te yaꞈ ve chaw naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui maˍ iˉ caꞈ hiˉ g'a tawˆ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh shu geh hiˍ caˇ laˬ g'a ve hpu kaꞈ teˇ laˬ, 1200 laˬ ceˇ mehˍ le. A lo lo chi maˇ maˇ e kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto la ve yoˬ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, paw paw lehˬ k'oˆ leh le, chi maˇ heˆ keu a le chi ma g'a ve k'oˆ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a mehˍ le, hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve htaꞈ pa taw le, awˬ leh meuˇ law k'o cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a shuˇ la ve naˉ le. Le, lawˇ hpaꞈ k'o lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve naˉ le. Le k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Le, a lo, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law k'awꞈ cawˬ heˆ le. Hk'e k'o chi ve awˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le game liꞈ guiˇ ve awˬ yeꞈ caˆ ve law ceˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, peuˬ laˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ Covid a naˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ cawˇ yaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Liꞈ maˇ g'a henˇ le, aˉ hk'aw online henˇ ve htaꞈ pa taw game liꞈ leh awˬ yeꞈ caˉ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ nyi ma heh ve le, tawˇ shaˍ daꞈ g'awˬ daꞈ naˉ ve le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ ve law ceˇ, Htaiˇ hkawˇ law k'o ก้าวร้าว k'oˆ ve naˉ le. Chi kaꞈ yaˇ ehˉ hpawˇ nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve teˇ a naˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ game awˬ yeꞈ caˆ ve, yawˇ dawˇ a ve hk'e le maˇ g'a te k'o beuꞈ ve le, po htoˇ caˍ ve, hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ le. Awˬ pa e kaꞈ diˇ daꞈ ve le. A lo chi kaꞈ yaˇ ehˉ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ a naˍ hpehꞈ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yehˬ k'a laiˉ yehˬ k'a awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a caweh dawˇ haꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ maˇ heˆ ngaˬ kaꞈ dawˇ haꞈ ve yoˬ le. Yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ kaꞈ heh ve awˬ hk'aw lo yaˇ kaꞈ g'a maˍ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'o game liꞈ guiˇ ve le, game liꞈ guiˇ ve yaꞈ hk'aˇ, liꞈ guiˇ leh hk'e ceh te laˇ tuˉ k'o hk'e a heꞈ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Game vuiˬ liꞈ guiˇ ve law ceˇ, online hpawˇ hpu keu leh awˬ pa ve hpu teˇ laˬ nyiˇ sehˉ hpaˆ le. Game vuiˬ vuiˬ ve law ceˇ, awˬ pa ve โทรศัพท์ yuˬ a leh le, game vuiˬ ve naˉ, awˬ piˇ ve naˉ hpu baꞈ le online hpawˇ. A lo lo, yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, กัญชา chi kaꞈ caˇ tuˬ hkawnˍ monˇ maˇ k'oˆ, awˬ chiˇ awˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ keu ve chi kaꞈ le, chi ma ma keu maˇ hpehꞈ law mehˍ. Hk'e k'o, nawˬ hui leh keu leh te hawˇ ve law k'o le, hk'a dehꞈ g'a hto piˇ ve le. Chi teˇ hkui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw brownie k'oˆ ve naˉ hk'aˬ nuˉ le, กัญชา pawˆ keu a leh te ve law ceˇ. Hk'e te leh yaˇ ehˉ chaw caˇ maˇ hpehꞈ ve le, caˇ maˇ hpehꞈ ve cawˇ e leh naˆ tsuhˇ yawˬ kaꞈ g'a zuhꞈ ve ceˇ mehˍ le, naˬ ve a laˬ hk'e kaꞈ suhˆ ceˇ. Oˬ le, le hk'e k'o กัญชา chi kaꞈ teˇ hpaˍ k'o naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yehˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chaw yaˇ le hk'e k'o สติ te le teˇ g'aˇ le le kaꞈ teꞈ haw a dawˇ ve law k'o, a hkawnˍ hk'a dehꞈ lawˬ leh hk'a dehꞈ na leh hk'a dehꞈ hto piˇ le saiˍ, mawˇ hawˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ mawˬ โครงการคนละครึ่ง meh hk'aˬ htaˆ taˍ ลงทะเบียน ve le k'oˆ k'o, 19 nyi le, chi teˇ ha pa 19 nyi awˬ hk'aw lo taˍ ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ 800 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chaw mvuhˇmiˬ yaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, 800 baꞈ yehˇ maˇ lawˬ, 1500 baꞈ piˇ laˇ aˉ hpehꞈ leh a k'oˆ leh k'awꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ le. Le mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ teˇ hpaˍ hk'e k'awꞈ te piˇ laˇ tuˬ naˍ tuˉ k'o maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˍ ve hk'aˇ suh law k'o โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve a 800 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'awꞈ lawˬ ve naˉ, 1500 baꞈ a ciˉ piˇ laˇ k'oˆ le. Chi teˇ hkui g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ haˍ g'awˇ jaˇ ga laˇ k'oˆ leh le, 1500 baꞈ a ciˉ piˇ laˇ htehꞈ laˇ k'oˆ leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ lawˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o รัฐบาล 1500 baꞈ piˇ laˇ naˍ le, 800 baꞈ ceh g'a tuˬ naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui รัฐบาล อนุมัติ a ve awˬ 800 baꞈ ve naˉ le โครงการคนละครึ่ง. Hk'e k'o 19 nyi htaˇ taˍ hpaw leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ le. 19 nyi htaˇ ลงทะเบียน ve chi lehˬ le, awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ le teˇ geh yoˬ le. Awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o le nawˬ ve แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le, กดยืนยันใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 k'oˆ a k'o le g'a oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi k'o yehˇ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ e kaꞈ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo maˇ pawˆ yehˇ jaw heꞈ ve le, maˇ yehˇ jaw heꞈ ve, maˇ g'a ลงทะเบียน jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, เว็บไซต์ le www.konlakhrueng.com k'oˆ ve Google awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh teˇ ceuˬ le le hk'a biˇ g'a keu ve mehˍ le. Maˇ keu biˇ maˇ keu hawꞈ ve law k'o kaꞈ maˇ g'a ve, สมัคร maˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o te peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ แอปเป๋าตัง le, a lo k'awꞈ haw jaˇ. Hpaˇ lo hpawˇ k'o awˬ hkawˇ bvuhˬ, maˇ k'awꞈ hpawˇ k'o haw jaˇ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, tu tu mui mui le. Maˇ hkanˍ g'aˇ oˬ le haw jaˇ le. Haˉ poꞈ kaꞈ laꞈ teˇ zuhˬ k'awꞈ vuiˬ a leh le yaꞈ puiˉ le. Hk'e k'o le โครงการคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo nawˬ ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ แอปเป๋าตัง loꞈ veu laˇ leh le ยืนยันตัวตน g'a te ve naˉ le. 19 nyi 8 ha pa htaˇ le awˬ suhˉ teˇ moˍ www.konlakhrueng.com k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh โทรศัพท์ pa oˬ ve maˇ k'oˆ le peuˬ laˇ htaˇ แอปเป๋าตัง suhˆ baˬ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ ดาวน์โหลด veu laˇ leh ติดตั้ง hpehꞈ aw le awˬ lawn k'o nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o le nawˬ ve k'awꞈ mawˬ tuˬ yoˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ ติดตั้ง piˇ a k'o naˉ le. Hk'e k'o taˇ dawˇ haˍ le, taˇ dawˇ haˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ tuˬ yoˬ le. โทรศัพท์ mehˆ oˬ ve teˇ hkui k'awꞈ pa oˬ kaꞈ naˉ le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ veu laˇ leh ติดตั้ง hpehꞈ ve le k'awꞈ g'a ve le. Hk'e k'o nawˬ แอปเป๋าตัง hk'aw k'awꞈ loꞈ e leh ยืนยันใช้สิทธิ์ k'awꞈ te le oˇ hk'e te k'o g'a ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le heh puiˉ heh hk'awꞈ mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le. Vuiˬ teˇ yanˇ cawˬ ve ceˇ, awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le chi lehˬ le. Vuiˬ chi teˇ yanˇ chaw le hk'awˆ chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma le, chaw laˬ laˇ hteh teˇ pawˆ teˇ pawˆ htawˆ ve naˉ le, peꞈ g'awˇ e te leh pawˆ htawˆ ve le. Vuiˬ chi teˇ yanˇ chaw awˬ tawꞈ ma hehnˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ heh puiˉ heh hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ ve maˇ k'oˆ vaˇ tu awˉ caˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ hkui le งูกะบะ k'oˆ ve ceˇ, Htaiˇ hkawˇ law k'o Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'aiˍ k'oˆ naˍ maˇ suhˍ. Awˬ tawꞈ ma chaw awˬ suhˍ hpawˇ loꞈ e ve ceˇ vaiˇ jaˇ le. Hk'e k'o aˉ hpaꞈ hawˇ suhˍ taiˉ chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma, chaw awˬ mawˬ htaˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ htawˆ ve le le. Oˇ hk'e k'ai ve ceˇ le, vuiˬ chi teˇ yanˇ chi le kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hkuiˉ nuˬ bawˬ hk'a dehꞈ ceuˇ le heh puiˉ hk'awꞈ vaˇ tu awˉ caˇ mvuhˬ caˇ g'awˆ caˇ ve kaꞈ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ ngaˬ kaꞈ k'ai a nyi ve le. A loˇ puiˉ cheꞈ jaˇ law mehˍ, puiˉ caˇ k'aw naˆ chi hk'a dehꞈ bawˆ k'ai mehˍ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ laꞈ teˇ zuhˬ ve hk'a dehꞈ veuꞈ le puiˉ cheꞈ jaˇ le. Puiˉ caˇ k'aw chi kaꞈ awˬ tawꞈ ma pfuhˇ veu laˇ ve le naˍ hpuiˇ a naˍ maˇ k'oˆ, ไข้มาลาเรีย a naˍ le ไข้หวัด a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le heh puiˉ heh hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca g'a ve hpawˇ le yehˇ tawˆ e ve hpawˇ maˇ hkui daꞈ-o ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ le yaꞈ nyi g'a ve yaꞈ nyi teˇ pawˆ tiˉ caˇ peuˬ k'o shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ tehꞈ k'o le shawˉ pawˍ kanˉ maˇ g'a te le ca naˬ ca gawˬ a laˇ k'o kaꞈ le ngaˬ hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le teˇ yanˇ law k'o kaꞈ a naˬ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ ca jehˇ mehˍ le. Teˇ nyi ve aꞈ kaꞈ nyiˇ muiˬ g'aˇ hpaˆ hk'e pehˉ daꞈ chehˇ ve ceˇ chaw suh ve kaꞈ cawˬ maˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ te le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le ca guiˇ toˇ e kaꞈ guiˇ toˇ e le. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˇ kaꞈ อนามัย chi teˇ hpaˍ taˇ luˇ mehˍ le chi ve lehˬ g'a ga htaꞈ laˇ g'a maˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ a lo Facebook hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ awˬ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le hk'e k'o YouTube hpawˇ 696 g'aˇ le a laˬ hk'e suhˍ ha g'aˇ hk'e loꞈ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ le YouTube hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ g'aw aˉ leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ jehˇ tuˬ yoˬ le hk'e k'o teˇ geh g'a sha Facebook fan page hpawˇ awˬ lawˉ g'aw k'ai le. Tawˇ tuiˬ vuiˬ k'oˆ ve ceˇ le, tawˇ tuiˬ vuiˬ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ le tawˇ tuiˬ vuiˬ k'oˆ ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le vuiˬ chi le aˉ hpaꞈ hawˇ vaꞈ ve ceˇ k'oˆ ma tawˇ tuiˬ vuiˬ k'oˆ ve ceˇ. A lo tawˇ hkawˇ gu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ peuˬ mehˍ le. Maˇ cawˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le hk'e k'o tawˇ hkawˇ gu laˇ ve, tawˇ hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve teˇ g'aˇ le le ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le ngaˬ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le coˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Tawˇ tuiˬ vuiˬ k'oˆ ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ gaˇ jaˇ ceˇ te maˇ laˬ ceˇ le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh nyi laˇ ve ceh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Le, aˉ poꞈ nyiˇ veuꞈ deh a ve daꞈ jaˇ ceˇ, a pa caˬ lonˉ meuꞈ keu suhˍ sehˆ ha maˍ feu laˇ ve ceˇ a lo. Meuꞈ keu suhˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, feu laˇ chehˇ ve le hk'e k'o, Facebook fan page hpawˇ maˇ g'a กดติดตาม heˆ ve law k'o kaꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ le, กดถูกใจ g'a ga te laˇ le. Na chehˇ ve ceˇ le, ha lehˬ jaˇ ceˇ, haꞈ k'aˉ jaˇ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, maˇ mawˬ ve yoˬ ceˇ, yoˬ laˇ mehˍ aˉ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi ma daꞈ jaˇ le, venˇbaˆ hpehˇ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ, meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ gaˇ. Maˇ te puiˉ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw le. Le, your language hk'e k'oˆ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Meh naˬ hkuˍ hpawˇ mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ceˇ, ngaˬ geh kaꞈ chiˇ jaˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ heh hk'aw k'ai a ve mehˍ le. Chi beuꞈ saˍ laꞈ ma oˬ, a hpeuˇ meh tehˉ awˬ kaꞈ paˍ saˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ, chi teˇ hkui kaꞈ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. YouTube hpawˇ k'awꞈ g'a le, chi teˇ hkui le YouTube hpawˇ ve a. YouTube hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, huiˍ hkiˬ le maiˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, na di caꞈ daꞈ le, caꞈ htaˆ le, na bon law kaw teˇ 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 piˇ laˇ kaꞈ caꞈ heh haˉ raˬ kaꞈ le, na di caꞈ htaˆ ci MN kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaꞈ tuˉ ha feu laˇ laꞈ sheh htaꞈ laˇ kaꞈ nawˉ hpaˇ do kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, na vaꞈ XX kaꞈ le, yuˉ daꞈ caˇ yawˬ yaꞈ puiˉ huiˍ taˍ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, Finko kaꞈ kaꞈ tuˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, Ceh miˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ, Saˍ saˍ kaꞈ le, Nawˉ niˆ kaꞈ le, le caꞈ haˉ caw laˇ kaꞈ le, piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ le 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 zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ 920 le laꞈ naw peuˬ leh nyi ma shaꞈ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve, kaꞈ tuˉ awˬ ha leh le comment te laˇ ve 889 comment, chehˇ laˇ ve 76 chehˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ bon uiˍ jaˇ piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve htaꞈ pa taw, piˇ shehˍ hpaˇ piˇ shehˍ ma hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le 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 G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh le, g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, piˇ shehˍ hpaˇ piˇ shehˍ ma g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.